Sempama kayu rapuh badan, udah ditebang lalu nak disan. Bakanya meh semaya tua puntan, asa ketegal non berduaan. Badu menuan sulu merambu, ndak ku mudah berbalik jaku. Gai ke hati nuan nagih saru, nagih ba aku sedekah pengerindu tua subasulu. Di beban nuan nesal, kerangka majak nikal, semua udah lalu. Boleh terus tak? Oh, boleh terus tak? Tapi sebenarnya aku mesti tekan pandai. Namanya? Dia sayau ke aku? Sayau? Kawin tak? Dia nyebut pasal kawin tau. Dia betul-betul sedia kah? Dengan kewangan apa semua, dia pun lagi ku nanggung. Kene dek, ka jumpa dengan family ku kek. Dia kan madah sayau aku. Ya, sayau memang sayau. Dia nemu ka dia tu perlukan duit. Semua duit. Banyak sampai kemana tu kau kata? Sampaikan kewangan dek stabil. Nara cerita bukai pasal kewangan, duit, emas, nggak ada ada. Ya lah orang laki, mimi mimi. Eh, lu kamu lenting. Senayau bekebelik bancar pematang, maya langit siang berbalik malam, mayanya minuan datai mai penerang, maya aku benung rarat terang. Taja atiku agi sesedan, agi meh ku meri ruang nyagai nuan, ngisi pemuang ti udah. Sayang. Oi. Baru yang membuktikan pengerindu atas aku. Maksudnya? Alah, sayang tahu. Something yang boleh mengekalkan tu. Mengekalkan. Lebih ada kekal ke? Nama selama 3 tahun tu dia ada rasa hubungan tu tu kekal ke? Tak, maksud kita ada sesuatu yang special yang boleh punya kita, kita ada, kita hanya boleh diingat-ingat. Okey, aku nemu. Tapi nama jaminan yang dia nak kat ni agak aku ke ataupun dua telanjur sampai ngandung ke apa? Jaminan dia nak akan tinggal kat aku ke apa? Tu ada 3 tahun lah, nak patut saya nak percaya aku. Dan nama-nama berlaku pun aku betul. Okey, tapi saya janji lah yang lekat kat aku, dia bisa apa. Okey, sayang. Kitai baruh dulu. Terima kasih. Galau lagi. Ah, keni chara aku ke pasangan tu. Ah. Juga tuan. Beli dah. Apa ni dah? Lipat kita. So, kita ngomong ni tak dia tak. Foto konten tu kita lipat tu. Utia setengah orang mau bentang kau ini tu. Pergi kau boleh, pergi kau boleh location. Tadi kau dah. Eh? Sapa dek? Bilik 311 kan? Eh? Bukan tu bilik binet meh? Ya meh. Nama hari tahu itu dek? Eh? Nama yang ngasuh aku kita kadang-kadang. Sore-sore aku nak mau besok orang buat bilik tau. Apa yang ngasuh aku lipat kita? Ah, nya pengawa seduai ni. Jadi kini tak ni. Nama ha dek ya? Pengawa Nama ha. Tu kerja seduai ni. Nama tau. Bukan dengan sup kita mah tak ada. Ya, pengawa ni lah. Nak nyangka pagar mata padi ni. Bro, bro, tu lah dah. Alamak dia dah. Ingin kira. Bukan dengan sup kita mah tak ada. Nak tak? Aku dah bisa bukti semua benda tu. Eh, ini dengan sup datang kita tak ada kan? Tak. Semua bukti kita bisa kita di top bagian. Tidak boleh ada lah. Dik kau aku tak ada lah. Nak tak? Nak. Semua bukti di dalam di top. Malah tahu, nama cerita. Yang, apa betul? Nama terjadi sebenarnya. Yang, nama terjadi tu yang, nama hal. Julian mujur dipanjuk kaban empu iya nya Bernard ambi betanggungjawab jadi ngasuh nya. Bepun meh jalai pengidup Julian enggau indu ti ukai disadang dikedeka iya enggau iya jadi. Episod ke deka datai. Pangan Julian iya nya Sunit enda puas ati ketegal Julian ti sanggup jadi enggau indu ti benama Sonia. Iya bekeras ati deka ngeruntuhka rumah tangga ti baru ditegika Julian enggau Sonia lalu minta bantu. Skandal iya, iya nya Leo. indu nya? You faham ka? Ukai paham enda paham. Diatu Julian. Bakanya meh semaya tua puntan asa ketegal. Anang enda ingat subscribe channel WNE The Raymond ngambi kita nemu episod pemadu baru ke deka datai sambungan cerita lenyau semaya pengerindu cerita pemadu baru lakonan Yus Andrew enggau barisan pelakon ari dunya underground.